Despues di accidente tragico di siman pasa, caminda un hobencita a perde su bida debi na un accidente di boto of despues di un accidente di boto, nos a dicidi cu nos ta bay reuni cu tur e diferente departamentonan di gobierno cu ta encarga cu e tema di watersport. Awe e prome reunion tuma luga. Nos ta kier a warda ora cu Ministerio Publico y Polis Maritimo finalisa e investigacion, pero esey lo tuma un poco tempo ainda y toch nos ta sinti cu nos tin cu bin hunto y mira kico ta locual cu nos por haci djawo caba. Tin varios ideanan cu nos a comprende den comunidad tambe caba. Tin un deseo pa nos regula e sector aki mas. Tin un deseo tambe pa mira cu nos beachnan, nos playanan ta menos ocupa cu watersport. Wel, awe nos ta kinanan cu DIP, DOW, ATA, AHATA, Directie Scheepvaart y Polis, Strandpolitie pa asina delibera, evalua con e situacion ta awor aki y mira con nos por continua. Esey bisa cu gobierno ta tuma e tema aki hopi hopi na serio y nos kier ta sigur cu nos tin e siguridad tanto di nos localnan como nos bishitantenan na prome lugar ora ta trata di esakinan. Mi mes por a conversa cu e mayornan di e hobencita cu a fayece, cu ta algo hopi doloroso. Te kere cualkier mayor cu perde yu sa cu esey ta un dolor enormemente grandi. E mayornan ta hopi hopi afecta, hopi desconsola, pero di otro banda nan ta tambe agradecido pa e atencion cu nan a haya di Aruba. Loke nos mester haci awor akinan ta percura pa algo asina no sucede mas y ta sigur cu nos lugar, nos beachnan especialmente, ta safe pa nos localnan y nos turistanan.